Kinisou chapur ngeni Kot ren fansoun mi tufich. Ach fairo napanap, ach tiro napanap won souemwenin fonuach ei Chuuk, non ereni, non namanam, non muun. Tori achengicheng aramasen Chuuk mi nonnom non Chuuk me Fanapi, pwan tori ekkewe mi nonnom nukun Chuuk. Ach tirou, ach fairo, ach kapong, ran annim ika nepwong annim. Sipwe tingor mut ngenikich ika fifitikich won ei mochomochen esinesin ika update seni ach pita education non ach ei state Chuuk. Kinisou chapur. Non ewe fansoun COVID-19 a tonong non fonuach Chuuk, ach ewe pita viewing a auroura ngeni ach pita education pwe ach kewe sukun meinisin repwe ne mwo kesip. Ren awewe ach sukun mi kesipina non fitu wik non ach ei state Chuuk. Poputa seni non September 26 tori October 10. Sia kinisou ngeni ach ewe pita viewing me noun Chuuk ren ar ra pwan auroura ngenikich nge ach sukun won Wona pwan non ach ei lagoon tori ekkewe Fanapi ra tongeni pwan suk non ekkei ran. Ra pwan auroura ngenikich pwe sukunen ach kewe sukun a tongeni epwe suk anongonong won an ei sukun repwe fiti nouch ewe checklist ika school readiness checklist me nour kewe SOP ika nouch ewe SOP. Ach pita education a poputa ne tou ngeni ach kewe sukun won Wona, era ra tou anisi ach kewe sukun, ekkewe principal me sense, pwan pwisin ach kewe PTAs, ra angang fengen ar repwe anukunuku monnotan sukunen ach kewe sukun won Wona. Sia kinisou pwe ra suk fitu non ewe October 10, aten non ei tori non ei wik. Anongonong won met ewe aurour seni viewing mi tou ngenikich non ach ei pita pwe sipwe fori, sipwe achocho ngeni ne anukunuku ach kewe sukun ren ar repwe monnota ach sipwe fiti ika sipwe apwonueta masouen ewe checklist. Ewe checklist a men ach sipwe apwonueta ewe social distancing ika anefina non ach kewe classroom ren ukukun 3 feet non ach kewe classroom pwan tori won ach kewe campus. A pwan men ei pwe epwe wor an chon sukun repwe tonipour ika chon angang me chon me PTA ar repwe tonipour nupwen ar repwe tori ewe campus ika repwe nom won ewe campus. Mi pwan men ei ar repwe aea face mask, ar repwe pwan tongeni mwesinong non pounufer nupwen ar repwe mwesi, ar repwe pwan wor epwe fatanoch asapwan, fateni asapwan non ekkewe classroom, me nupwen emon semirit ika chon angang repwe mefi wenungau ren ekkewe esisinnen ei samau COVID, resap tori ach nenien angang, repwe nom neim tori ar repwe pochokun. Me mi pwan men ei pwe sipwe tongeni pwan angang fengen ika apachanong masouen ika chochon non ach ewe community ika PTA, ach sipwe tongeni angang fengen me ach kewe sukun ika principal me sense. Ikei met ekkei mi auchea masouen ei checklist ika mesen napen porausen ei checklist mi men ei pwe sipwe tongeni atawei ika sukun epwe atawei ar repwe tongeni suk. Mi pwan wor ewe aurour anongonong won met ach ewe pita viewing a aurour ngenikich pwe sipwe fori ika ewe sukun pwan fiti ar kewe SOP ika Standard Operation Procedure. Ei mi wor ach Department of Education, ewe SOP mi pwan wor ewe ar kewe sukun. Iwe ikei met ekkei ru pesepes seni ach ewe pita viewing mi pesei ngenikich ach sipwe fori ika apwonueta me mwen ach sipwe tongeni sukano ach kewe sukun. Ach tingor ngeni nouch kewe nouwis non ach kewe municipalities, akkaewin seni ach kewe auchean mayors, sipwe tingor ami aninisoch ngeni pwonuetan anukunukun me sukunan ach kewe sukun. Sipwe pwan tingor ngeni ach kewe PTA association, sipwe angang fengen non ei fansoun amonnata ngeni sukunan ach sukun non Chuuk. Ach kinisou ren aninis mi kawor ika mi fis seni poputan ach anukunuk non ach ei, seni poputan ach anukunuk tori non ei wik. Sap men menei, sap men aneani pwe sipwe angang fengen, ika sipwe aneani angang fengen non ekkan ran mwach. Kinisou chapur ngenikemi ren ami fitikich won ei mochomochen esinesin ika update seni ach Pwuhk Education. Sipwe pwan tingor om fansoun ngenikich non ekkan ran sipwe tonong non. Ach kinisou, pwan ach iotek fan itach meinisin ren pochokun me kinamwe non ach state Chuuk. Kinisou chapur.